Ora nan bisa bo, no tin argumento ora nan bisa bo, bo ta kore den un carioca. Ami ta orguyoso di bisa mi ta kore den un carioca. Esei ta simbolo di hombernan humilde. Hende humilde ku ta sirbi e pais. Por tanto yama pickup preto e e carioca. Ta orguyoso. Dje esei esai tin ta bieu, sigur ku si. Keto bai ta kore, keto bai ta kore, pero m'a paga p'e. M'a traha p'e, m'a paga p'e. E carioca preto ei ku bo ta yam'é a yuda miles di mucha na skol. Hiba nan, kuantu di nan a gradua? E por kore den Jan Fleming, nan bisa mi ta di Jan Fleming. Mi ta nasi den bèrdat. Pero nan konosé pickup preto si. Ma ku ariba konosé, ful Santa Cruz konosé, ora e pickup e sali weekend ku hende sa di leu ku te. Pasobra e carioca ei a nifiká hopi pa mucha. I sigur pa mi famia, pasobra ta un outo familiar tambe. Tur mi yunan a gradua den dje, ku orguyo nan bai tuma diploma ta shine den dje. Pasobra esei tabata lokual nos tin, i esei ta lokual mi tin, pasobra esei ta di mi tambe. E outo ku nan ta plega tur dia ei, manera Xiomara di den un ku blous, mi traga nan un te ku blous. Mi ta invitá nan tambe yama pa bou, puntra ken ta paga p'e i kon, so mi tambe ta paga p'e. So no ta kos ku bo ta haña regalá e ta, ta di pueblo ta, i bo tin ku kuid'é. Un haña un aksident kuné, ta bèrdat. Pero no ta ama kous'é. Mi ta gradisí Señor ku e señora ku a kousa aksident, un señora grandi di edat, tur kos a bai bon kuné. Ama keda un par di dia ku mi por bira mi nèk. Pero e señora ei, danki na Señor ku tur kos a bai bon kuné ku su material bo ta haya bèk. Dus nos tin ku stòp e ke ta plega. Ami ta orguyoso, so ama kana na pia. Ma haña lef den karaoke, sigur di señor difunto Juan Ras, pa mi bin skol kinan na Colegio San José. So mi ta tin outo na pia mi ta bin skol. Mi ta orguyoso di a kore karaoke di Feliz Ras. So ta hòmbernan humilde di bario, pero atrobe ta hasi nan doló si. So ta hòmbernan humilde di barionan semper a desaroyá i a demostrá nan kapasidat pa pais Aruba. Nelson Oduber komo ehèmpel di un hòmber humilde. Kuatro bia prome minister di Aruba, hamas su bido haña den problema ku hustisia. Señor Olindo Koolman, gobernador di Aruba, hòmber humilde di bario. Asina ku señor Betico Croes, hòmber humilde di aki barionan, haña nan den problema ku hustisia. I awor toca mi homber humilde pa ta un presidente di parlamento. Kiko ta? Nos homber cu humilde, nos homber chikito no por tin oportunidad di bida di crece? Mi mester ta mima manera anan cu mama cu tata ta hiba nan paden di school of ta den un kroeg pa nan por bay dilanti, anan pa nan humiya hende? So ora bo trata di humiya mi, bo ta humiya e yu di tata chikito ey, yu di e carpinte, yu di e homber cu ta traha na gasoline station, tur e homber chikito cu tin derecho di desaroya den bida. Nan mag. Ami lo pidiá i wak mi muchanan ku a wak humilde por por yega na posishonnan haltu un dia. So mi lo elogiá nan, no kibra nan. I sigur, mi ta nasí, nan mi splika nan unda nasí pasobra nan ta fout tambe. M'a nase, mi adrès di kas ta Katashi 21. Ora bo rondié, bo no ta haye den Katashi, bo ta haye den kurason di shete, hopi orguyoso den Malaka. Homber pia bou, sin karson, flanel di propaganda bai skol, pero mi ta orguyoso. Mi ta orguyoso di ken mi ta, mi ta skonde ken mi ta. Mi tin 20 aña ta paga mi kas humildemente na Kobalodo, frontera ku ku Sabanilla Bou i ku Angochi. So nan yama di Angochi, orguyoso. Mi famia ta di banda tambe, mi amigonan di banda, tur hende. Ta orguyoso di mi ta, so nunca mi a scondi di ta un homber chikito. Y lo keda e homber tambe. Awor nan ta kere cu nan por ta di difama mi so mi ta core den auto cu ta di parlamento, ta haci mi diferente? Ruman, mi ta bin, mi no a bin pa semper, mi ta bay un dia bek y mi ta bay bek cu orguyo, pero un cos ta sigur, bo ta haya mi na openbaar ministerio, si, bo ta haya mi na Landsrecherche. So el ke no debe, no teme. Pero anan si, anan ta tapa malu, nan ke tapa malu. September, nos lo papia bek. Ora ke kaso so ami si ta orguyoso di por entrega un keho ku ta Benny Zifringer, huntu ku Andy Cruz ku Rocco Chong. I awe cu un kaso. Pero mi a bisa di day one ku mi a entrega un keho. No manera koleganan minister e tempo a entrega keho kontra señor Paul Cruz i su ta skonde. Ami si a bisa openlijk. I mi ta bisa tambe, si bo tin mas kaso di mi hende, bai entrega. Bai entrega, bo por misterio. Mi mester kompañá. Pero un kos mi ta sigur, mi ta keda humilde, mi ta keda, si bo ke yama e karioka preto, ei ta karioka, karioka ta. Pero esei ta lokual mi tin, mi ta orguyoso dje. So tempu mi a kumpr'é, ta bal 44 mil florin, mi a pag'é ku orguyo. Mi fia plaka di pueblo, mi gasta plaka di pueblo, mi ta skibi un buki sin yuda un hende. So den pandemia, Gambrole bira masha hopi hende mes. Pero, mi mama siña mi, lokual ku mi mandrechi hasi, robes no mester sa. Dus esei tambe, keda humilde, di bario, mas atardi na dia nan lo lastra mi pa boya, mi no ta interesá. Mi tambe por lastra nan, pero un kos si, m'a kana na pia, m'a kore kara, kore den karaoke, m'a progresá den bida. Mi no ta sinta na radio frustrá ta lastra hende. I mi mama no mester a bañá mi, peñá mi, drentá mi den kura di skol. Dus esei ta e diferensia i te na grandi ainda mama tin ku dame kuminda na mesa. So esei nan ta. Na nos ainda no duna kuminda na mesa. Kria nan, praktikamente mama tin ku baña nan ainda tambe mi ta kere. Pero ami no. Dus laga nos kende nan, nos keda serio den nos trabou. Mi por ta presidente di parlamento, pero mi no a perde mi boka si i lo mi demostrá nan tambe ku lo mi bin hopi mas, awor ku nan a preta mi, mas lo mi mira wet di prensa pa nan i pa tur otro ku ta kere ku por lastra mi ora nan kier. Danki.